Азия олорооñуну биһиги кампания бут көддөрөргө хитиннерерге белем. Бу нина лохан күрәхтәһини сырдатарга федеральный каналлар кэлен көмөлөһрө бит булактарына бу сырыга саха көддөрөр хитиннер кампания бейтин күһүнен трансляция ытыга. Сихилия Нургияна Егорова сюжетыгар көрөн. Бу бүтәһик сылларга компания үрдү качествола картынага көһөрү үгү сөрүттәг үләне ытта. Отыйын магнеги көнүттен CBS оператордаргар HD форматка сигнал берер кыхтаныбыт. Бастан кабельнега онтон спутник оператордаргар таксыхпыт. Маныха 16 саңа форматка үлелер камера, кыра ПТВ сыллыбыт аппаратна студийный онна эфир блоктарын сервердера барыта уларыдылар. Компания үлетин барытын андойдуга самай бербекелеммет Россия 1 курду канал үлели лорар авиттин комплексыгар көһүү ытыллар. Передвижной телевизионной станции стадион Релячевич, он на только эфирный блок тематин бутур аппаратный бутун дин барыта камераттан хаглан эфирге такык бутер дири барыта HD формат булуктах. Бу эфирге сүрбәтче комментатор таксыга билеген бәйләрен көрүңнәрен үйрәтә. Судьялары, тренерлары, спортсменнар кытта ыкса үлеле сылжалар. Биге компания вот комментатордарга анал үйрәк тербита сас, онны Москваттан бидләр комментатор Борис Скрипко кален үйрәтә. Билдән турын бары көрүңнәргә чымпыгар кирергә, бары браваны үйрәтергә үләме бара турар. Нурбалугын филиалыттан Роман Савинов аспытаунюларга һәм дневникка сыгырылды. Быйыл баскетболы теңе өссө бир көрүңү талан сырдаты. Опсая филиаллардан 10 кихи көмөгө келди. Бу маннык лахан нороттар кылына тахнах тарахынга якка хөрдәти гөләрәһән якаттан басран туран лахан булып бирер. Монтан кихи сайдарды булды. Боларын күрдү күрәктәге хамытын, хоню тулатух бола турарын, культурный программаны, кыйлактыр кытта көрсүһүнү, көрүңнәре ыртыгыны каски хаксын 9 аңар часка көрөкөт. Манасәргә оню дневниге, Матч ТВ, Планета, Наш спорт каналларга таксыга. Биге компания вот быйылгаттан официальный бродкастер болбута Азия онюларын кен олаты биге компания вот бәйтенере күйінен барытын бу Азия онюларын сырдатыяқтақ. Ол улус улуханы петнес күнайы биге компания вот оңрор дневниктарын Матч ТВ-га онна те 2 каналда ме каяндыгыны көстүктөрө. Көрәчүләргә табыгастак болдун ден бу эфирге бир көрүңү толору көрдөрүк спорт объекттергер онна культура өрүтүн сырдатар көһө сылжар 6 станция үлелега. Төт сигнал параллельно келе турар. Оны баллаганы биһи 2 каналынан НВК саха, оны саха 24 каналларынан ханны прямой, ханны записи, монтажтамы хасырдыттын кехеңе жери көрдөрөргө белемнен хаҗаут. Сахаражета оню хамытын эхитнерерге хеме толору белем. Төрдөнчө кихи үлелега көһө сылжар 2 студия Триумфка онна туймада стадионга туруга. Ки хасырды оны кие боллагана спортивный күрәктәһиләре хөрдәтер дневниктер болуктара. Күнайы оннан күнүһүн боллагана культурный тарихнәре хөрдәтер дневниктер таксыктыра. Мана таханан биге бу эфирдерге кобонлык бут. Маны серген vk-online.ru сайтка онна бүгүнгәттен олока кирбет сотаба телефонга биге компания бут анал сыгырыта информациянан толору хачы. Саха көрдөрөр эхитнерер компанията кыйлары бастыгынан көрдөрөргө белем. Нургияна Егорова, Георгий Григорьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Жокускай.